Ni tahima zuɣu ka duɣu doli gbuɣinli. Dini n-nyɛ tahima koligu saɣisiri la di nyaɣiri maa. Zuɣusuŋ ni o kumya, ka labaligu deei ʒii zaa. Tinim dee yi nyuri bara ni tahima, Naawuni ni chɛ ka so biɛɣu kam lɛbi so lɔɣu, ka ban be nyaaŋa doli na ti pihi di. Nyama, Dagbaŋ asafihili daa kpe paɣili, ka ti bi lahi nyari comedy bee asafihili ninneesim. Comedians daa lahi kani, ka bɛ shɛba kpe duu hali ka niriba tam bɛ yɛla. Shɛba daa zami ni Dagbaŋ nim baɣa ka asafihili ni, di zuɣu bɛ ku lahi niŋ li. Amaa di daa bi yuui pam ka Naawuni daa pii Dagbaŋ comedy Jaaki, comedy janjirigoo, Dagbaŋ asafihili jampɔni bahi ti na, ka o kuri lari ka di ŋmani lari. O akpaaku zuɣu diɛma ni o kpɛrigu sinii ni comedy ni wuhiri zaafi, ka o yi ti du akpaaku bee m-be sinii ni, ti bi lahi nyari so pahi o zuɣu. Bolimi o Agbogboloshi, amaa ka ti yɛli ni Agboosh. N yab gaafara, n yab gaafara, n yaba. Jesus. Chɛla chɛla la la yiɣiri chɔma chɔma maa ka labi. Zoma duma na nyin shiri ko n yiɣiri ka noo mili ŋɔ maa. A ni tooi mali so bukaata. Man kpahimbu puuni yiɣili tim ko ka a ku mali. Di ti ku dihi nyin na ka a viu ka di lan dihi a na ka a lan di. Creative nyɛla Agboosh yoli. So nyari ninkurugu. Bɛ goli ninkurugu. Di zuɣu ti yɛn zaŋla Agboosh comedy album kpe daa Naawuni zaŋ ti nya vie paai 10th August inside Aliyu Mahamman Sports Stadium. Din gbaai yuŋ kuriga anii kuli mali chana 20 Ghana cedis ka a daa yɛn yo ka VIP nyɛ 40 Ghana cedis. Di zuɣu di ʒirila baansi kaman Wiz Child, Don Ziggy, Rough Guy, Chɔɣu Boys, Sabbi Lamale, Firdaus the Baddest Boy, DL, Ataka the Rap, Omario CK ni Surprise Artist ni comedians kaman Anyabto, Ashisha'u, Ninkur Sheeje, Umar Janda, Ajana One, Gwanda, Malam Photos, Manza Comedy, One Way, Tarara, ka kpaɣi yili Zaachi. Amaa Mister Ibu mini Abɔri Maham daa yɛn ti nyɛ MC ka Agboosh rockiri stage maa zuɣu. Asanzanim kaman Toliŋ MP, Honourable Habib Idrisu Soya Lana, Honourable Atta Yisa Saɣinarigu, Honourable Felicia Tete Saɣinarigu, Honourable Suhuyini Tamale North, Honourable Murtala Tamale Central ni Honourable Haruna Iddrisu Gangdu Tamale South. Alhaji Murtala Yendi Bilal bɛ zaa daa yɛn ti bela ʒii ŋɔ ni ni nanim kaman Naa Bapiri Bona Tii Salifu, Naa Bapiri Nyankpalilana, Yani Dullana ni Lamashɛɣu Somo Wura. Bɛ zaa daa yɛn ti bela Agboosh Comedy Album ŋɔ ni. Di zuɣu sokam daa yina 10th August Aliyu Mahamman Sports Stadium ka ti tab sɔŋ ka Dagbaŋ Comedy nyɛ naba. M-baŋ a pataya, a dɔlila Zakaria, n-niŋ a akaya mini a yurilim ŋɔ naaya.